Live stream hin ve ho jouse, E Gospel YouTube channel hin ve ho jouse, kahin lemcheh kit uve. Pathen thu hangsan tah a hin seiphong a Evangelist Sonneo toh kahung kihoulim ding ahi. Ama jong Pakai Christa minin kahin lem e, phat ong te ho ahin pe thei jeh in ama chunga kipa thu kasei in, pan le ama kahin lem masapen in ahi. Amen. Bonchauvin E Gospel a pat in kahin lem soh kei uve. Kei chun kalunggel a hi kimuto a Evangelist Nu Chinkholam ahin, Evangelist Thanglensei, alamkai ho jong, EJMFD alamkai ho jong, tepma, salah lah na kihouna ho hi, seikhom a, seitoh a na hi dam kati ahile, Evangelist, EJMFD lamkai te ho hi katemdoh pon, katemdoh nai pon, katep jing ahin. Ipi chu hile, nikhat nile hin gel them uvin tin, kihouna khat chu khatvei le inei diu hi katahsan kakinem in. Ipi hile, nikhat ni teng le vang chu kikoudoh hi ve ta mo chu kipum koudoh lou ding hi. Thilou ho chu leitol kalval a imacha bol thei lou hi uvin na. Leitol a Pathen pao ban leitol kalval a natong thei lou chu, a iti coordinator ho chu iti koudoh mong mong ding ham kati, hithei mong mong lou hi. Enge, ipi hile, kihoulimna chu na pan tau tin. Video hung viral mama. Nang le Colonel Mon na kihouna lim na hon na chu mi tamtah in ana ve in, ken jong kana ve in, kana ve lhung kei in na. Chuseh chu hilouvin, The Kuki Media toh na kihoulimna jong kana ve in. Thu nal tah tah na seidoh uvin. GMFDI te thu na sei hi jeh chun GMFDI a kona donbutna hung in. Donbutna ho chu kangai kit na hile, no kikah hin ti sei da. Salah lah na hung kikap to tauvin ahile, ahung nasa mama in social media lah ahung viral jing in, chuna chung chuna chun mi tamtah in, na lim Vahsi toh na ga kihou kit na le, Vahsi toh nang lim chu AI a video an sem in, Vahsi toh marriage calling on um in, alai a chun Monjo, Sir Monjo chu priest dan in ahung pang in, nangni chu nan got in, hichun video hung doh in, kei kamu chu kanui chu behseh in. Ai, chilang khat na nang hin support ho ti ding tante. Mi kon khat chun Nu Chinkholam le Evangelist Thanglensei AI video khat ahin sem kit uvin. Thilha movie kive bang khun video khat ahin sem doh kit uvin. Ai le kanui mo jat jat jing kati jong aja doh levin. Aban teng le DC Network a host pa toh Pu PS kihoulimna khat kaga mu kit in a. Anjo chun Evangelist Jangboi toh jong chun thil phalam igel uva, na itoh uva, ikihoulim diu hi ama e ti chu kana sei hon ahi na. Tua hi nangin tua hung viral ho, na kihoulimna ho hi neokhat kahin houpi nom in. Poimo pen viewer ho ahi na. Thu tamtah kisei jong ve um louva le phachom lou hin viewer ho jouse Pakai Christa min kahin lem uvin. Thu doh nom na nei uva hile phone number hin peng kating hiva hin. Chua hin hin call uvin lang. Thudoh nahin don, nahin doh thei u ahi. Evangelist pa jong nadoh nom uva le nahin doh direct ana kihoupi thei u ahi tuni hi. GMFDI pom ho hihen lang pom lou ho hijongle tuni a hi Evangelist Sonneo hi nanop nop ma nahin hou san san thei u ahi ti chu chance kahin pe nahi uve. Hijeh chun call hin bol uvin lang, ahilouva jongle doh nom nanei uva ahile comment lah a jong chun nahin bol thei, comment a jong chun nahin jih lut thei u ahi. O, masapen a dingin Evangelist pu, Colonel Mon toh na kihou hon a chu aman ahin doh a hi, kei mudoh lou hin sei vang bei leng na. Kei mudoh la hi, Sir Mon hin, nangin YouTube video, adeh YouTube video la, le WhatsApp la dunga hi nangin hiche GMFDI hi adihlou na hi nasatah a nasei a na, nasei phong jeh a chu mi hetthei khat ana um jeh a chu Sir Mon in jong nang chu houpi dinga hi nahin deisah dan in kamu in. Nahin houpi in, midang in adoh bangin, midang ho politics ho hihen lang, totna bol ho hihen lang, film star ho hihen lang, koi ho jong ahoupi jouse khu, iti sei da, khat le ni kihoulim mai mai bang kihoulim khat cham le ama khun mi hina jong te a seidoh thei lou ding, akheu, akheu, akheu ji hin na. Ama in. Akhim a, athim a, athim e. Athu adoh dan mong mong ahi in chu chu ama ahi, nang chunga jong, nang chung le nu Hoinu, Evangelist Hoinu chunga hi, ti sei le nu, GMFDI lamkai lou nu chom kilam in iti ham. Iti hin thu adong in akheu vin hiti in aseidoh sah gon in keiho demnan ati in. Ahivang ka imudoh la vang chu sermon chun nang nandohna le nu Hoinu adohna hi kavetna hile ama style mong mong ahi in na. Na kihoulimna hi kavetna ka ngai ahile. GMFDI hi ipi jeh a nadem ham. Sermon jou ahin donbut nau le nang nan donbut nau chu ka ngai a le chun. Di anu chun khalam ama nan donbut di chun ka ngai kit na hile chun. Iti sei di ham, sermon jong chu ahina, hilou lou vet ahin donbut na khat umin, ama na sei val khat umin na. Tot thang hoina an nei kit in. Sermon jong ahin le donbut na kit na um khat, um kit in. Itia ama na sei na khat chu ipi ham tile. Kei mudoh la, sermon in ama khat jong chu ipi ham tile. Sermon chu ahung kondoh na, apen na kihe in akoi na. In 100 alhin na diu, in 95 avah ne ti ho. An sei chu nasatah a sermon chu thima jong, thima jaga hi mai thei hin na. Chulai hi ka vetna le chun kei vang chun ka mudoh hin sei vang bei na. Nangman ipi ti na gel a mang ka hepoi. Hitia aman asei na di lampi jong umlou. Adonbut nom a le, adonbut, sei da ha. Pathen thu a, apansat di dol ho, asei di dol ho, asei ding dan hin. Ahinla, hiche chu hitalou in ama in, nu chen kulam jong hin, thu sei thei na val jep ji in ka mu in na. Aban ding le, nang jong nan donbut kit in, nang chu sponsor ka bol ahi. Abul a pat na nang chu sponsor bol dan in, a um, asa kisei jing ke. Hiche chungchang thu hi. Nang in na kihoulim na hon chu na. Sermon video a na kihoulim hon na kona, nu chen khulim ahin donbut na ho hi, nang in jong video a na hin donbut tan. Ipi hile, nang in na gel dan ipi um am. Hiche themkhat, mite ho het thei ding in na, hin sei le chun ka hin deisah e. GMFDI himhim kiti hi, i vetna hile, apologetic kiti, ipi a tahsanna, venbit dan kiti momo lungthim neilou te hi, vin amaho hi, thilha ho akiti hi nahi man na. Ipi a emotional nganai chat ahi vin. Mi hinkho khat suhminset ding, mi character khat chu suhminset dia sei thang le ding kiti hi. Amaho hin a Pathen hounau aven dan toh kilou tan na. Hiche hi nasatah a bolkhel pen u chu ahi in. Keiho, min i tahsanna khat chu aseiset a dem ta ahile. Pathen thun ipi sem ti pa chu photchet ngai ahi in. Pathen thun photchetna umlou hela, hitia, mi khat chunga kichu jinga, thu sei le sah kibol a hiche jong chu mun theng pen kiti nalai chu na. Alunghang ho dinga chu lunghang thei mama. Agotnom ho dinga chu gotna thei mama ahi in. Hiche a chu, ipi ham, aphindoh lou beh ding, pumwan chu an kiphindoh kha, tua hi vanjih hola min se dia, nam se dia ahin na. Hia chu kan sei jing tan, hiche tabang hin um ta hih in lang, na tahsanna chu Pathen hou ni hai le, Pathen thua kon pansan kisudih in lang, chule na faith chu faith dihtah ahi a, na hou chu Pathen dihtah hou ni le, Pathen thu mangchan hung kisei in ti chu, pumwan jong asei kin jong kan seipeh jing chu hi. Ahinla mi khat hinkho, ama chu hiti khuti tia na. Ahilou lou bia ju thang na hinkho man kiti pa chu, leiset thudol jinga jong chu mi khat kiphindoh tei ding. Ahi a, tahsan thudol ipi thu ipi area hi jongle, chuhin mi chouna mong mong hi dan pa chu kimu ahin. Hia chu hichan chu kigeilo kha ahin. Hia chu kin jong apet pet na chu reply kabol pei a. Aman mi hina hita chu thu sei ahile, kitia Pathen thu mangcha, hitabang hi ahi, hitabang character nei ahi, kitia na, Pathen thu pansa hung kisei masapen a, Bible thu a kona hung kilehil kit hi. Hiche tabang technique, ahiloule hiche tabang ipi ham, umchan pa chu Chinkholam kiti hin ajildoh thei dinga vang chu deisah ahi. Hiche a chu ajum behseh a chu tuni chulai muna jong kikoudoh jou lou ahin. Hung thei tave hen lang hile chun tia kei jong chun group a chu kathot le kathot le ahin. Anoiya thilou ho, kausing ngol a ngol ho jouse koma hung kathot ahin, ahinla kikoudoh jou lou ahi. Hiti chun nikhat a chu tunia hi eiho changseh chulai muna hi um kit u ahitan na. Ama chu kikoudoh ngei ngei ahile chun, ki grill tu hen lang hile chu nom kasah thou ding ahi kin jong. Asei nom sei intin, in jong isei nom sei intin. Kihou le chu khatvei chu nom tah ba ding ahin. Ahi piong le, program chu alolhin lou jongle, eiho dinga chu sei ding kivat lou jong ahi dih poi. Ngailutna neitah a tepna kanei ahin, ama in anop le, anop lou chu ama thu chu hi thou nan hijongle. Kihou te le chun, kidei ahin, aman, ti sei da, amuna, chulai hung question khat ahung kidong in online ahin na. Amaho kihoupi dinga nakoudoh jou lou le, Amun a GMFDI mun a khu che a kihoupi jing thei hilou ham o. Ja um tah Hao lamkai ho atin. Houpi dinga nop mo lou le amun a nache uva nahoupi jing thei lou ham atin. Houpi thei thei chun ache a, amun a houpi a, keiho ti talou va Hao lamkai alen na. Tahsan thei alen ho jong che uva, kihou uva, ti sei da ha. Ahi, abol u ahi, kihou u ahi. Interview bol thei hang gache uva abol u ahi. Na, Kuki media ho hin na koi koi abol nauve. Hichu chu aphatsah taute. Ahinla, keima personal a kache louna chu number one, in a ka um poi, Lamka kache jongle, kin a kahung a gangchal a kakile pei che potna ding, ka inkote toh jong phat kamang khom man ji pon na. Chu chu khat ahin, anina a, keima chu, keima personal a vang chu GMFDI thuphon hi katahsan lou ahi na. Ama in jong eikou, kakihou, jan ni lah kakihoupi chu eikou in henge. Khat khonung khodong joi a chu kache nom na chu hijongle, GMFDI thuphon chu katahsan lou chu. Katahsan lou jeh a chu, hitabanga spiritual, familiar spirit manifestation na. Hita kilahna, kiphonna, hichu khu Pathen in athetna kamu ahi. Aban tengle, hitabang mun ho khun Pakai Pathen, Jesu Christa in ipi asei em, che hih in, ati ahin. Che hih in, gave hih un, ati nalai ahin na. Hijeh a chu, hilai mun a um e, hiche indan sunga chun um e, ti tin a che hih un, ve hih un, ati. Ajeh chu, Diabol hi kakichat man hilou. Pathen thu kanun jeh a kasei joh ahi o. Kakichat man a kache lou hilouvin, Pathen thu, Pakai Jesu Christa in asei chu kangai hi chu, kanun jeh a kache lou thu ahi. Ajeh chu Satan hi, Pakai Jesu Christa in ipi a che hih in ati ham tia le tabang mun ho khu. Satan hi, he has the power of hypnotism. Hypnotize bol thei chu Satan hi. Mi hip thei chu. Amaho chu kakichat man a kache lou hilou, Pakai in che hih in ati a kache lou ahi. Pathen in, chen lang ganodoh in atia le kache ding. Ahivang chu chu umlou ahi. I have no revelation na. Pathen in chen tah a nganchena umlou ahi, kache lou ahi. Che hih in ati a chu kache lou toh jing ahi. Hichepa chu keima personal a na. Mi tamtah in, ipi a che lou ham, gache lang ganodoh tang. Tia sei ho jeh chu, ipi a kache lou ham, in a ka um lou jeh in, chule katahsan lou jeh a Pakai in che hih in hitabang ho hin che hih in ati a kache lou ahi. Nangin, nasei nom um a le hin sei o. Amasapen a chu, nang nasei ho chu, i reason chu ahi soh kei in, area chomkhat in kin gasei kit leng, Chinkholam chu koi hi a, ama koma chu kiche ding ham. Number one chu chu ahin, anina a chu, ama chu thilha ahi kihen asasa chu, hiche lai chu keihon ipi attraction kanei uva GMFDI mun chu kajot teitei diu ham na. Hia chu thilha a kingoh chang mel a Pathen thu kidom sanga kisei tan. Aman thilha kahipoi ati ahile, ama joh khun mi kikouna joh hi kineosah tah a angai ding. Chulai muna kihoute tile ama joh thu ha ngai ding ahi. Chule phale hingjing hatchungnung Pathen toh kakihou e tia leitol a kolkhompi nu ahin. Hiche nu chu, Pathen loupina choihoina dinga leitol kahse sea cheng dinga Pathen anganse ahipon. Pathen hou tahtah hile vannoi pumpi muntin gamtin a chu seijuina chu atoh ding ahin, ahinla Chinkholam kiti nu hi kineosah sanga amasan aseiyin. Kei hi leitol ho dinga Pathen u tobang kahi ati na. Kei hi leitol ho dinga, ipi ham, amaho dinga Pathen u kahi ati chu, Kuki nam sunga koimacha kei eihil ding umpoi ti chu. Hitobanga kichensahna imu nung le, a character, a moral a fail dan ho le, thilha natohna, lhagao ga hoilou jouse kimu jou nunga chu. Eiho chun attraction ipi inei uva GMFDI mun chu ijot teitei diu ham na. Hiche lai muna khu eiho che ding hipouve. Hia chu lai muna kisei ho hi, thilha houna ho hi, akiphondoh a Pathen thu kichen tah kitah langa akiphondoh thei ahile. Tua comment a thu hin dongpa ho loi chun Pathen thu nangai uva, Pathen thu namu chet kalval uva, hiche thil kihouna muna chu ipi nagabol got teitei u ham kati hi. Ana jong nalip mong mong lou ding. Oh. Hia chu Pathen thu phatecha chan kingai uvin lang, hiche hi thilha houna mun ahi ti chu kichensahna kiphot chet jing ahitan. Hichea chu nang le nang nakisuh doubtful teitei a, najot teitei ahile namanthah teitei ding. Samuel in ahin doh khat hi Chinkho Lord na invite u ham, na invite uva chu ipi nahin donbut uva. Chinkho Lord hipon, Chinkholam ti uvin lang na, ipi hile, kikou dan jong hi, Kikou dan ho hi, mihing akihi soh kei na, Chinkholot ti pou. Akoi koi, mi jousen ta chu nakou diu chu dei um poi. Aman Pathen u kahi ti chu la. Tia chu mi hita chu hap hi chu me. Leitol ho dinga na Pathen u kahi ti chu. Tia chu min Chinkholot ati pi hin na, CNC ati pi hin. Ti chu lou thei lou hi, asei ho dinga jong. Aman ipi sei em, na invite uva chu ipi nahin donbut nam? Hin sei vang veng kating na, chulai chu. Kei chun ka call a, nanu, kihoulim u hite. Na lungnat nau kasei doh jong um ding ahin, Sonneo jong, na hou sansan thei hi, nei hou sansan uvin, na nop nop nei hou uvin. Kihoulim phot phot nate khoh poi. Na lunggel, lung na chimset nin sei, na seina phat na pe nge. Kihoulim u hite kati ahin. Ina kom lou jeh chun, kihoulim u hite kati le ama chu, yes, no jong ati poi na. Ai pe, ipi ham, Sonneo chunga lunghang mama dan hin Sonneo thu jeng asei in. Ai pi hile. Niti chun phatsah u tin, kitem ahin, avela itep na nom u chu. Ana ngai kha va jong le. Kisei nom chu Nu Chinkholom le lamkai ho jong. Thing pat na chu kisei tan na. Amun a chu kihung nom lou hi. Nangho chu nahung nom lou le ipi nasei sei ham nati mai thei hi jong le. Kidonbut jing kei ihi jeh uva hi na, akoi koi na kidonbut jing kei jeh uva hi online beh a chun maichang a question nal tah tah na kidong khum le kati hin langkhat, langkhat, langkhat na jong na. Ahinla chu chu ahi thei nai pon. Ai pi hile nga hat diu phot hin tin. Thing pat na vang. Ahi ma chu khu, ahi ma chu toh khun platform kha kilu khom a ipi kisei mong mong nam kati chu mang. Chu toh khun platform a ito uva ipi sei mong mong diu ham ga ngaito mong mong diu. Ipi le kihoulim mai mai ding chu pha ahin. Tua chu, thing pat na sei ding a vang chu, Nu Chinkholom in nang lung kikhel ding, nang na lung an hai ding. GMFDI thuphon nan tahsan ding kha nga hi. Akau si Pathen a hou pen chu, ijakai bol thei Pathen ahi tia. Hia chu, adei dia thil bol thei hi, ama chu hat chungnung ahi a, mi jouse sempa hi ahile. Sonneo chu banga amuda pa chu hin control sah in tin hin kailut le phai lou ham kati le, tu chan gei a eidonbut lou hi. Chu chu nan sei jep min na, Chinkholot ti loi um in. Chule AI video sem ho jong um in. Chule picture hin sem ho jong um in. Nang le Vahsi lim ho sem a na. Hita sem ho hi nangin ipi ti nagel am, kei vang chun chu evangelist pa toh kasei hon a chu. Ahithei le, Pathen thu a kinelna, kiboutamna, kiti sei le, Pathen thu hi kihilna ding, kiphona ding, kipuijangna ding ahi na. Chonphat kisinsah theina ding, doctrine kihilna ding a chu kiphoh ding mong hi, hijongle, ahithei a le AI video sem a, duda a, eta kisosal a, kijumsona ti ho hi, ahithei le, mi kup mi phai ho in bol dau le kati hi na. Ajeh chu, ti sei de ha, Pathen thu hi seina, Pathen thu ja bol louna umdoh dingin kamu in. Hiche hi mi hon bol da le nati am, ban ti le, sermon in jong evangelist ti le, mi jousen evangelist ati tan. Devilgelist ti le, na, Godgelist kiti ho. Ama le Chinkholot ti ho hi, mi jousen ahin mangcha tan. Hiche hi, kei gel dan in vang, hou ting kihou jong le khoh poi, kiman da thei le apha dem ti kagel in, nangin nalunggel dan sei vang veu. Chi koima chunga kimang pon tin, koima chu chunga jong ging pon tin, agin jong ging pon tin. Vannoi leiset a mi, faith chungchang, religion chungchang, comparative religion chungchang a mi hi, ipi ham, athu a kina, Bible thu a mi kikal a kina um peh hin. Ahinla GMFDI ho lah thil ho te hi lamdang mong mong, jat chu mong mong, religious area jong hup lou chu mang, amaho gang party hiu chu, atheng tah sei dinga. Terrorist type nature hiuvin, Pathen thu kiti lut lou ahi a chu. Pathen thu dungjui tah a tahsan nau i sosal uva, adih lou nau i phondoh jou nung uva chu. Amaho hin physical assault ngen a hi mihem hi abol chah got u ahin. Hichu ho loi chu itin iti jong le, Bible thu dungjui a chu amaho hi connotation pi ji um lou ahin na. Hiche a chu khatvei vei le amaho nature dungjui a hi ahinau pa hi suhlah jep ngai jeh a chu evil, devil kiti ho chu hung potdoh kha hi. Chuchu phatecha i hetthem diu ahi. Hiche hi Bible thu le Pathen mite nun le khan suhnemna dinga kibol ahipon. Chuteng tah le moral value nasatah asuh neo a Pathen thu apai mang uva, amaho chonvalna, chonthanghuina, kampol che kiti ho ahung potdoh a kipat na hi, amaho nature pa chu min mudoh le tia hiche tabang hi mirror a kipe bou in, hiche hi Pathen thu le God Church, ipi ham, Pathen houbung kivaihomna sunga suhpolna dinga kamchang vang chu kimang gu lou hi ti kasei doh nom e. Laiya gang tabang hi nati lai kah chu neokhat a hin che no, ve ho dingin. Pu Mon in jong asei tan, Chinkholam kiti chu amin phah popo le, hiche hi jeng chu amaho chu, chitoh vet be ding ahi. Ahile tunia ka Facebook a katahdoh le, YouTube community page a katahdoh a, eiho ho khu ve tong o. Hiche gang hiche, gang ho kamchang hiche chu khu. Neipipi kalah ding, neipipi kat ding, neipipi kalo ding atiu to na. Hiche tabang chu, ahin hiche tabang chu kidilpi ji umlou hi faith base a. Amavang alou theilou lhagao lamveina pau hi, kipui jong te kiti a, hiche loi chungchang hi deal kibol a, Pathen thu kilhil phat e. Asei a kisei nom lou. Pathen thu hi jang kia Bible study kibol nom jing e YouTube channel a hi. Ahinla igamsung khat a um, ileitol a um jing, thil khat ahi a chu alou theilou chu ki address e. Ei sanga sun sun um jo, houbung lamkai kahi, ahilou le ipi ipi kahi ti mi dimset. Ahivanga amo vet uva koiman address theilou e. Ahinla tunia hi eihon vang chun, Pathen thu a idin nau ikimu chet jeh a chu address kibol thei ahin. Hia chu, tunia hiche kamchang ho hi kei vang chun aval kamu pon. Ahina ding dol cheh uva amaho mi rol jo kikilah sah jo ahi. Ahinla hiche Pathen kivaihomna sung, houbung sunga suhpolna dia na kitong goi poi ti kasei doh nom e. Koimacha gilou kium pon, koimacha phamo kium pon. Thilha khat hin polut nu. Ama chu itin tin le moral neilou sa ahi. Akala ja chu kei koma hung report hung in na tulai. Agim agim nei thei. Nilhah le khun leitol a maicham hung lut ho khu, nilhah le counting abol ji ati chu. Counting abol ji in, 1000 ho chu abui pon, 500 ho chu abui pon, 100 kiti ho chu ahin simdoh teng tale, koi chapa gap, koi ipi ipi ti le toh hiche ahin pe u ham. Doctor a che u hen lang le sum asang sang a sen diu, chulai a 100 200 ham pou hung pe jiu ati u chu. Hichu gang hilou le ipi ding ham kati chu, Samang boi. Hichun sei toh kilhon in, anjoa isei banga, Pu PS in TC Network nga ahoulimna a na. Ipi thu sei hon vang chu kahepon, ahinla ahoulimna kah a, chin, hiche chungchang thua ahin donbutna khat kaga mu jep chu gasei vang vei kit hitin. Ama in aseina chu, ama hi ihet nu hin KNO thingnoi lamkai ahin, GMFDI tahsan mi ahi jeh a chu. Hiche kisei ho hi, henge langkhat a mihem hina chu ama jong chu kahin tin hijongle. Anjoa evangelist pu toh kasei ta. Bible tahsanna, Bible toh eiki chu kimaito theilou ahi na. Force, civil force toh tahsanna, houbung le tahsanna chu kidal theilou, kimaito theilou himhim. Ajeh chu amani hi achom chom a independent ahin, tahsanna thu chu force a kibol theilou ahin na. Force kijang theilou ahin. Hijeh a aman aseina kajah jep khat chu ipi ham tile, sei sei hih uvin tia, ama jeh hin tin, kahung kipat ding, kahung kikum ding ti ho asei in na. Hiche kei mudoh la vang hi, iti sei ding ham. Kapom thei behseh pon ajeh chu kasei banga chu tahsanna eiho, ithusei u hi, it's about faith. Faith kiti chu, we are not fighting against flesh and blood. Na, tahsa phe le thisan a kidal hilou chu, tahsan mu theilou. Lhagao thila kidou ihi jeh uva chu, athu chu kidal ding mong ahi. Na, ahinla, hitia, iti sei ding ham, civil ahilou le thingnoi him le thal pana hung kikum ding ho hi, kei vang chun, kapom thei behseh pon na, nang nalunggel ipi um am hiche video namu ahile. Hiche a chu gang party hiuve kati hin na. Atahsan nau hi amahon defend ji hetlou chu. Lunghang ding u, ipi ipi bol ding u, hiti chu hiuvin tin. Abui a, bui hui ahi. Hia chu kamdam onem cha khatvei vei jongle hin kilha suh bia bailam kon cha hi hinkho mandoh jiu hin. Ahinla i Pathen thu jal uva chu kitoh ga nana, kamdam onem a, hin achonset nau jong i Pathen thu manga kiphong, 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 kiphong jing ahi. Vetsahna, hiche ho tabang pi ve mong mong to lai a comment ahin bol jiu. Sunneo, natilchang teni kala a, Sunneo natilchang teni anin pohkeh tete hen lang, ati chu. Na, hiche ho tabang ho chu. Hitia chu kihou chu ngaitu tong u. Ipi mi hiu ham na. Ahile chu khat, chong chu khat kiu lou chu, chulai a ihou nau hi simdoh ding thaset um chu mang. Ahile chu example khat ahi. Hichu ho tabang a hi mi kihou chu, chu loi hi, ivet na hile. Hichu kaosi business bol nu noiya, Lhagao Theng o kajai, Jesu Christa kamchang tah kajai ti o ho, thusei ho pao dan hichu. Hoitah in ngaito ahile. Ahia chu, ken jong abul til a pat a kana sei hi in, Chinkholam kiti nu hina, a business venbitna dinga hi, ipi background, ipi ground ho, ani manchah jing peh a. Ahile chu ahung kisuh jumpi kit phat na chu tua hi channel khat na policy an thah khet kit na, a leitol a mitcho elbai kibukim lou tiu khu, a lhasetna thu an seisah kit na na. Ajat jat na hung kipei kit na. Ahile chong chu akisuh jumpi a kipho thip kit phat na, janhi a TC network ho ahin manchah kit bang na. Ahile, TC network kisan jong chu akilchenpi kei pit jou phat na, tua hi pen bol kit uva. Chu loi hi a YouTube channel ho hack bolpi kit ding ahi ti uva. YouTube channel hacking dinga hi, tua hi ajat jat na processing an thot lele kit u chu. YouTube channel te jong notification in pe kit chu. Hiti chu hin, hitia chu kisa eng khan u hin na. Hia chu chu loi hi gang mong mong ahiuvin, atahsan nau hi defend jou lou. Ipi ham, desperate mama jing ahi ti chu kichen tah kimu ahi e. Hia chu kasei ahi in, amaho hi Pathen hou ahipouve, thilha hou, thilha lungchang pu, suhmang ding, thamang ding, vuimang ding kiti chu amaho nature ahi. Oh, khat tua nan sei jep. YouTube channel chu ipi logo ve nati? YouTube channel hi ka hack na ding ahi tai video hung kithot chu. Chi video hi i hack diu ahi, chi ATM channel pa hi ati uva. Hitia hi a group tina kithot lele uva. Chong chu chungchang thu chu video kan bol, a hack tina report bol ding ahi tiu chu. Kithu tin report bol u te ti chu. Hia chu tua chi video jong chu upload ding katin ka upload nailou ahi. Oh. YouTube, min, YouTube a kona notification email hung ham? Ni nge. Ni vei lang in pe ui. Alhangpi a chu koi khom khat khon ni bol man dan ui. Alhangpi a chu ipi an sei am YouTube chun? YouTube chun ama violation right imacha amu lou pi chu. Kive tin, kicheck in tin, aum lou le imacha kho poi lungkham hin ati chu. Oh, report an bol dan chu na. Ni nge. Okay. Acha. Hitabang chu hi u ahi. Chu thil thah ahi in na. Thil thah ahi in. Face to face a seikhom, kihoukhom leu chun mipi boina nei ho dia pha lheh inte, min bonchauva na. Ei nge chu chu kidei a ki invite kibol ahi in, i ngah hat diu mai intin, kei chun moderate kabol a lang langa hi Pathen thu kihoulim ding ham. Amahon jong anop nop keiho koma seinom um te ding hin na. Chu chu sei le tia chu invite kana bol hin, hinla tuchan gei a chu yes jong umlou, no jong umlou hi a chu i ngah hat phat diu hin tin na mipi hon. Hichu nikhat le vang chun amaho lungna lheh hen lang keiho jong in le don, an le don bot no ho langa ho jong lungna lheh jong le. Khatvei vang chu kihoulim te ding vang chu pha. Amahon jong adei hin, eihon jong kidei hin, ahinla hithei lou lai hin, hichu chu eiho khut a um ahipoi, phat dungjui vet diu hitante. Ale abana hin, John chun sei ta in, Pu PS in asei, thu an donbutna ho jong chu, lunggel ga sei ta in. Hijeh a chu, sakho thu a hin, lungset tah in ho, nam lamkai ho jong hi, lungna gel sao va sakho thu a hi, i kinah nau jong, i kihou nau jong, i kisosal nau, ele, kikalna ho jong um ding ahi, alou thei lou hi jong le chu hi, force jong po te tahsan thu a hin. An jong ka sei hon ta in, Lamka sunga hin. Ima jouse hi force na. Akimang kigu e, hiche hi Pathen dei ahipoi. Hiche neokhat, let's avoid. Kidal seu tin bol da leu hen ka dei in ahi. Ale abana hin, Ka sei banga chu, hita hi, amun muna hi, amaho gang tabanga kihom khan lele uva, mi hap ding loi, mi bah ding loi, mi YouTube channel susi ding loi, amun muna mi lhem ding loi, a wings a kihom khan ahiuvin na. Hia chu, Chinkholam kiti nu na, ei thei chana kaosi business khu venbit teitei ding agot ahi in. Hiche nu khu, a background, a backbone iti dom ipi ipi ham jouse chu aboncha kisuh kimsel a hita hi mi threaten bol lele a, asakho khu chepi hin. Hijeh a chu thilha hou nahi, thilha ka hou poi nati le Pathen thu a kon pansan lang nang lang nang hung kiphong chen in, hung kihil chen tia le Pathen thu la sei ding neilou. Ahung hamdoh le amun thenga din le khat chu van, ipi ham, Khat chu asuh minset ding, khat chu ajuh thang deh ding. Koima jandam la umlou, i koma testimony hung kisei ho la kate o, ajou ngan a kichip, sum aneh nopna ngan a man ho. Chutobang thusim ngan kimu. Ajou a thusim khat hung kisei jong chu kanuijat hi chu. Kapa neo kiti pa hi gam a che ahile, gam a ten ahin bol mong mong hi kahe uve. Hichun kajen jiuvin, uicha thisan hoi kabuh dan jiuve ti chu. Uicha thisan kabuh dan jiuva le thilha te hina dola chu, thilhan uicha thisan akichai ta, itahsan na kha ini chepiu hin eimite chun. Hia chu, uicha thisan kabuh dan ji phat le adam gu ji jin. Chujou jouvin adam peijal na dingin Chingkholot koma kapui uvin ahile. Chingkholam kiti nu chun, uicha thisan nabuh dan sao ahitan. Keihon katham thei lou diu ahi. Ahin tin in le sol ve ti chu mang. Nehna. Ahile. Tahsan thudol a. Eimite tahsan thudol a chu uicha thisan kibuh dan a kilah thei tham nom lou kiti chu thilha bou hi chu. Hia chu chulai mun a Chingkholam jong chun a nature khat chu thilha ho ahina. Thilha nature aput dan chu kichen tah a mudoh thei tan na. Hitobang ngan chu ahin. Hitia chu sum a kichim a, hitia chu mi sum neh nopna nei a. Tamtah um e, thusim tamtah sei ding um in. Chu ahi jing e. Hia chu, chu loi hi, tuta di dinmun a hi, nasatah a i gamsung uva hi, tahsan suboi, houbung sung suboi, mi tamtah lung suboi a pang ahiuvin. Thilha thu, thilha thu kiti mi jong hi lah uva um da hen lang hile. Eiho kiboi khop seh ahin tahsan thu ahi. Ahile Chingkholam a chom peh a thilha le kau an poh lona. A insunga jong khu doi khao tamtah sut je ti chu. Na, hichu tabang tamtah um ahin. Hia chu phatecha i kiven tup uva, Pathen thu a i kibulphu lou uva ahile. Hichu tabang a i lhah mang na ngan hi ding ahi ti kasei doh nom e. Tua jong ve ta, comment lah jong ve le chun Sunneo in Zo thu ngan nasei, Zo thu ngan nasei ti kit tau chu. Zo kisei pon, napinu chu Zo ahi. Napinu in Zo ngan asei ahin, hiche thilha thu ngan a chu nakilhep jeh uva chu thu kisei uva hi natahsan thei lou u ahin. Ahinla napinu kiti thilha ho ahin, kaosi business bol ahin, hitia chu i gamsung uva hi money laundering, scamming kiti hi aman income anei. Achanun jong in phone in, in phone kati text a ansei in, keiho in japi hetna sum kakilo uve tai, kaosi business hi ati ahi. Hia chu hoitecha, chu chu i het khen khen ding u. I kichih thei lou uva ahile. Pathen thu a pangchah lou sese chu i manthah diu ahi jing e. Chulai kah chu, mi kihoulimna ho a, comment ho kasim video ho na, video lui ho, nang video ho hin sermon video le, WhatsApp lah dunga kihouna uva. Amaho in abol nom nom bol tauvin ti na. Ahilou va le, natahsan lou va le, thip min, thip ben um tauvin ti ho asei um in na. Hiche nangin ipi ti nadonbut dem hin sei vang ve o. Chulai kah chu hin donbut leng. Comment page lah dinga, hung kibol u category thum a kakhan ahi. Khat chu ei thusei phatecha support thei le hethem ho ahin. Anina chu thilha ho nu lang moma kichih chap ma pang ho ahin. Hiche group teni hi kapachat ahi. Anina din hon kichih. Ahile alaitah a group khat ho loi chu Chingkholam katahsan jong ahipoi. Nang kapanpi chom jong ahipoi. Ahinla hiche thu ho hi i tahsan lou, tahsan lou ding ahi jeng. I tahsan lou, i tahsan lou, tahsan thim thim ding ahi jeng. Thipchan a ma imacha seilou, koima kisuh lou lou ding kiti. Hiche comment ho hi thengtah in sei leng, kakidah pen comment ahi chu hi. Ajeh chu Pathen thu kiti a neutral ground um thei pon. Chuteng tahle eiho hi Pathen vannoi vah dinga i ngansi u ahi. Hiche vannoi vah a chu Pathen thu hi oging tah a i sap uva, i lah uva chekhel le, i lah uva thilha ho ahi hena sasa ho loi chu kichen cha a thilha ho nau lampi kom u ngai. Isaiah bung 58 chang 1 na jong kichen tan seiyin, kamite chonset nau phongin, oging tah in samin lang, na-o sunem hih in ati nalai hi. Pathen in ipi jeh a laimun a hi light bearer dinga eikoi u? Lamka khopi, Manipur a dinga iti dan a light bearer dinga eikoi u? Na, seijui te ho bang chun, mi na ho ho kihou tante, mi ahi hin dan hing tante ti hen lang. Gospel kipan thupha hi lhangsap dau hen lang le, tunia nang le kei thilha hi ho ho nalai ding chu la. Ele tunia nang le kei in jong, min jong hiti chun anop nop hin khu mang tante, iti uva ahile chun leiset thudol a dan thil phatah ahi, ahinla chu very secular minded ahin, Pathen houna thudol le, huhhingna ngaicha mihem ho dinga hitabang thu chu hithei lou ahin. Politics ren hi pouvin, chuteng tahle movement dal hi pouvin. I dal u chu huhhingna ahi a chu, huhhing lou a um ho, lamvai ho chu, eihon ipui jang tete u ngai hi. Nu Chinkholam min, Ka koma asei khat. Aman asei. Kei jong chu, eiho sansan na khat jong chu um in ajeh chu, nang lamkaina a GMFDI demna nan pat ahi ti ho jong, ei sei khum in eipi chu le. Hiti khat chu ahi in, no lamkaina an ti na eipi chu hile. Ama koma ka sei chitsat chu ipi ham tile. Ken nangho douna, nangho musitna ka sei khat thu khat cha jong um poi. Na tahsan nau chu, atahsan le atahsan lou um hin kichehset ahi na. Hiche lai chu force kibol to di imacha um poi. Atahsan lou chu tahsan lou, tahsan chu tahsan hi jing kichehset hi chu, chulai chun koi taute. Ama vang, ken ka bol chu ipi ham tile, keima mu dan, ka tahsan lou dan, Pathen thu toh kitoh lou dan chu ka sei hin. We are living in a free country. Freedom of expression ka nei jeh a chu, asin langa ka la hi ven lang na. Pathen thu a hiti hi ti pa chu kichehsetna ka panmun ka sei hin. Nang chu, na chu tin na khat ti in na hina ka phouna khat cha um poi, ka tipeh in na. Hiche chu hin. Ahile, tua ama in video adia Mon toh na kihouna toh, abana ipi ham khat pen chu apun al he in. Aman jong ipi ti sei da, na chunga lungnop louna, na chunga ti sei da YouTube ho report nan bolpeh ho, na chunga ipi ham bol ding alunggel angaitona hi um dan in kilang in ama khu neo khat vang chu aham jong le val ji tho hin eipi chu le, alunggel ipi um ham kihe pon, alungnatna ho vang chu aum in. Ngaito mong mong tong o. Hoilang lang koi koi chapang ahin dop lut jia, son neo chu kaose hi. Hiche chu kaose ahin tisah chu ngaito tong o. Koi lungdam a, kei chu Chingkholam kaose ti a chu ka kipa behseh a koma chu maicham a som ja ka se lut di dan ham mang. Gel mong mong tong o. Gel mong mong tong o. Mi khat kaose hi kitia khatvei dih dih chu hoilai lai a koi koi hung sei pem son neo chu Chingkholam in ajinu a pat a kaose kisoh hi ahin tisah kit chu. Ngaito mong mong tong o. Mihem bol a kibol ding hen lang le. Na. Alunghang pen eiho hiu chu. Jongle eiho chu kilunghang lou a. Chinu hi, hitia kichim chu hile. Pathen thu a kona mi jounu hi dan photchet ne kitia. Hia chu Bible pansan a ahi neo si kiphongdoh hi chu. Chingkholam chu tolthat hi, gucha hi, mi jong ahi, numei chonthang ahi. Muntheng subuh nu hi, suma kichim nu hi kitia. A nature lou si chu Pathen thu a kona kisosal pi hi chu. Pathen thu kidom sanga na kitong hi chu. Aman hiche chu helou hila, hung dingdoh kit na nupi si banga muntheng a hung phong kit na, hung na gamtin a hin sei kit na. Son neo chu ka vahsa hi, ka sponsor sa hi, kin ka jen sa hi. Ti ho pa hung kisei chu, kei chun amen, amen, henu, henu, ka kipah tave kan ti mong mong dem ka ti chu. Oh, itama, kei chu ka kipah mong mong ni dan ham ka ti chu, hita thu kisei mong mong chu. Alunglen hiu nalai chu. Terrorist khat toh kidou dinga lunglen hi nalai chu me. Anop phat le, anop nop kigatsah, anop phat le, anop nop background aman thei na. Hia chu Pathen thu a bou kiding hin tin, Pathen thu jal a bou kisosal a, amitmona, achonsetna kiphong ahi na. Hia chu aman kei chunga nopmo sahna ding um pon. Tua hi Chingkholam joh in akiphat lam mai le. Son, boi, nei ngaidam in, hitabanga chapang ho kahin seisah a, kaose a kahin ngohsah, thil a kahin ngohsah, ngaidam a kithom ngai hi ka koma. Kei vang chun, ngaidam hung kithom teitei in tin tia, kiletsah tah ama ka nga ding jong chu hi dih pon. Ahinla hitabang lunggel chu avop ngai e ka ti nai. Hitia chu kineosahna in nei ahile chun. Inu hi chu la, inu Chingkholam hi chu la ma jong. Ei a dinga jong inu te mama hi chu la. Ipi bola kivet da, ipi bola kiphoh phoh ding. Chuchu hin tin hia chu hoitah keicha lunggel anei ngai. Hia chu tuni ho tabang na in kou doh thei ahile chun. Nasatah a chu khatvei chu salatna chu kihouto dem ka ti thim ahi. Ahinla. Ahung thei lou tah jongle ama thu ahitai. Ama ka chunga lungnatna ding thu um pon. GMFDI thil a kulpi hin phua kipatna mi jouse kaose a ngoh ahi. Koima lungdam lou ahi. Ahinla, a background, ipi ground ho jeh a koiman amanu hi ahou ngam lou ahin. Anop nop bol tante kitia tunia Pathen thua kisong puma chinu kiti hi achonsetna hung kisosal ahi bou e. Hichu phatah keicha kihet khen khen ding ti ka seidoh nom e. Abul a hung kisei tan na, ikihouna ho hi personal attack bol a mi hi hina sei ho hi, koi koi in bol dan le vang chun pha hin, chu ba an bol jing kei hin na. Eiho chun asei na lou hile, i lunggel Pathen thu a kona i pansatna ho, i pom dan chu kisei ahin, ahinla amaho, ipi ti sei ding, hiti khu, hiti lang khu hilouvin, ti sei ding, ngaima lang khu ahin sei jin, ama, avanga, na le donbutna ho, avet chu avet na ahin. Thingpatna chu avet nau ahin. Na le donbutna ho, avet nau akihetna chu ipi ham tile, achapang hon jong ahin sei uvin, kave uvin, kangai uvin, kapuna uve, ti chu sei uvin, nangin na donbut tan, hiche chu phatsah in kating na. Hiche lai na donbutna ho chu phatsah tan kating. Kei jong masa chu kadonbut, bul bul a chu kasei hitan. Nangho, mitcho elbai ho, naote ho ti a chu kei jong naote ho kati mai. Amaho chu musitna deilouna chu kihouna imacha umpon, chule, nu hina chu kisosal a, kimuda a kisei ahipon hijongle, na kitong kithil kibol ho hi, mi jouse an kah khah na, houbung sunga kah khah, insunga kah khah, mi jouse kah khah jeh a chu, hung kisei ahi na. Hiche pa hi alang langa ihet them ding u, lungnatna ilah lou ding u, i kiphona ho hi ipi ham ti joh hi na. I ngaito diuva dei um kasa kit in. Akisei nom pen chu, GMFDI lamkai ho jong kitem doh lou ahin, kei seh seh, kei vang chu hiche kaboipi man pon. Ama bou ta hi phat neo khat kanei jeh a chu kahin bol kit in. Lamkai long ho jong kihou ute tile koima kitem doh lou na. Ahivanga chu pulpit na chu kihou ute hung uvin ati hin. Amaho chun, amaho lungdei banga khu, amuna khu che ding. Midang ho banga khu, kul khip thet thet na, thuphon muna khu gatou ding. Amalanga khu tousah ding na. Ngaisah mong mong ding ti khu nei. Chu phat jong kanei pouvin. Chule bol jong bol pouvin kati, kiche e. Chutia le kithip uvin, ati kit uvin na. Nabol lou, nahung lou diuva le, ipi nasei sem kithip uvin. Tolua mi ho hin, ipi chu hile. Hichu kibol jong kibol pon tin hijongle. Mipi. Ei chu kasei chu la, chulai tah chu hichu Pathen thua dinna ding neilou dan. I tahsan na kiti hi Pathen thua kibulphu ngai hin. Hiche laiya buhthi pa koma gatou a, adih dih lou ga photchet ding kiti momo chu ngaito momo to, what a deception na. The height of deception hi chu hoitah ngaito momo tang. Pathen thua kona chu kiphotchet ding chu la i tahsan na chu. Bible hi chu la i din nau. Ibola buhthi pa koma khu kivol del dul a kijon le le a ei ga kitou a chia chu adih dih lou photchet kiti momo chu. Oi lang, akenga hiche buhthi pa khu matna leitol sena khu gajon doh ding bou chu i chi ni le. Chi chui bou chu mi adang um lou. Chulai chu buhthi nati chu nan sei le, kagel doh khat um in. Chulai chu, hin donbut vang ve la. Ipi ti dan a chu nangin chu khu buhthi he nati ham ti pa chu, mi tah, mi chun khulama kon le, atahsan lou ding ahi. Nangin ipi dan mi chu hita chu buhthi he nati ham ti chu. Iti a buhthi am, namu kha am, ati uvin na. Chulai chu, hin sei ti mo. Hapta sia buhthi sa uva tua hi alha lhan chun kit tau ila. Ei chi kalval a khu buhthi um doh. Kijong ngoi deh dua, kijong le le a, a o jong ging but lou hi la, microphone kidopi le la. Hichu bou khu buhthi ho um dan hi chu la. Hichi ti lou khu, hoilai a buhthi hol tham tulai a. Vannoi leiset 21st century mi jouse chingam ta, internet khang ta, thil jouse transparent tah a um lai ta. Hichi lai a pao jong pao but lou khat, ngoi deh du khat, Pathen he ta kijong le le chu, a buhthi lou le pi dam kati chu. Ti chu hi ni a chu hichi a buhthi pen khu, jani a chun in call pen a chu, ibola ni phin phin ham, nanu in a buhthi pa, na ji dinga na khenpi pa chu, na lunglhai jou lou ham kati le. Gam ti nai lou. Keiho ucha tabang um kahi ve ati. Ahivanga chu, i vetna hile, Chingkhulam khun, hiche buhthi pa khu, koiham khat dinga kho khenpi hi mai thei intin. Room khat sunga khu imu khom dil dil vang khu man khom kit nalai u hin, tho tong khu kihe hoi sia la hin. Hia chu, Robert khu, a buhthi jou phat le anu in, Chingkhulam khun hoilai a room a puilut kit jia, jou phat le khun ahin khu mong mong kimu thei lou. Hoilai mong mong a koiham kihe thei lou. Ahi chu tuni phat thilha pu hung kiphong kit dei tai, thilha pu voh kong Robert hi ahin man kit ding ahi tai ti kit phat le. An jon doh kit ji u. Ahin khu hoilai a ham kihe lou. Hichi chu a buhthi lou le pi dem kati chu mang. Chulai chu, hichi chu ngansi vang vai jing hitin, achaina ding mong mong a kahin doh nom chu. Thu ahin sei sih le khun, nang hin houbung thu naseina jong um pon, video ho ahin, ken jong houbung thu kasei jong um pon. Ahinla ama hin thu ahin sei teng le houbung min ahin pha jep jep in na. Ama in mi min tah a kou ji jeh a, min jong amin tah tah a ahin kou ji jong chu hin tin na. Ahile, nang hin, mi jouse, ave ho jouse ding le, akoi koi a dinga suhchen ding khat kadei jam tile. Nang hin, do you represent in any way, aman ahin min phah ji chun min phah in kating na. Min phah ding jong chu ahipon. Houbung min ahin min phah. Nang hi, nang le kei hi Adventist, Seventh Day Adventist houbung a chu um ihi in. Houbung thu kisei pon, Pathen thu adih le dihlou dan chu kisei ahi na. Do you in any way na, nangin, kei jong thingpan a sei dinga chu, I do not represent Seventh Day Adventist na. I do not represent ATM channel. Ken ka represent chu keima na. Keima le YouTube channel ka run E Gospel, Mangboi, Lallenmang Chongloi kahi. Ahile nangin in any way do you represent a Seventh Day Adventist? Hichu pa chu neokhat mi ho ding het thei dingin sei o. Hichu kasei hi, ka representative, keima ka representation chu ATM channel in Seventh Day Adventist min pana, Seventh Day Adventist lekhasu pansa a kei chulai muna hung dinga GMFDI Chinkholam kati khapon. Ka dinna le ka kipatna bulpi pen chu ATM channel ahi in. Aman hichu mangcha Seventh Day Adventist ahin kou jing na ding um pon. Achuti lou a i lamkai hovin jong ama chungchang thu hi khatvei beh chu houbung dang hon abol bang a ahin bol le. Jan hi a Jangboi asei kha kadei pen chu, houbung jouse in na chunga hi press release asu soh kei tan, Seventh Day Adventist bouseh in lekha kisu nailou ahi ati. Na. Ti chu ahi. Hichan geiya chu kilunglen ahi. Hia chu Chinkholam kiti nu in houbung a kiphindoh louna dinga tuna advice kabol kit ahi. Ahile laiya, Mang kiti khat hin, GMFDI hi nangni mati e, tin. Kei jong kasei nom chu, Seventh Day Adventist chu nangho mati ahipon, sei jong sei pha ahi. Ajeh chu kasei nom khat chu, Nu Chinkholam in abul a pat na Seventh Day hi amin phah jing kei chu. Seventh Day Adventist chungchang thu, Seventh Day jong, Seventh Day Adventist hi chu amin cha jong asei thei lou chu na. Seventh Day. Seventh Day umlou pi chu houbung. Seventh Day Adventist Church hi ana. Ahile, Nu Chinkholam khun, kei mudoh la, athusei ho a kona kamatdoh kho pi ham tile, Seventh Day Adventist chungchang ahet jong khatcha umlou pi chu. Ahivang aman ahet ho. Hoiya, hoiya. Ahet chu pi ham tile, Tuilung, vohsa. Vohsa. Aban teng le. Chi chu jeng, chi teni chu jeng. Adang lou ahet umlou. Adang khu ahet jong umlou ahi na. Koi hi a, ipi tahsan uva, ipi ham ahet, ni hi, she have no idea. Hijeh chun chilang chu ama hetna lhahsamna hijeh chun, hijeh chun koi tang kate. Hijongle, lai kah hi nangin iti sei ding ham, na sei be nom um am hiche chungchang a hi? Hia chu houbung gamtin a hin sei jing kei hin. Ahinla eiho hin Chinkholam kiti hi ama houbung chungchang kisei khalou, a GMFDI bou kisei jing hilou na. A GMFDI bou kisei jing chu. Ahivang ama hin houbung jouse amusitna, houbung khu, houbung kaphut poi ti chu. Ahivang a GMFDI khu houbung dan a bol kit na. Soma khat maicham jouse ama account a, ama sum dip ma, Judas Iscariot dan a kihetna. Hitia kachatna, sum thu jeh a, ama nuia, asuhnu, hoinu tong kibui a, fraction hung chi lou hin. Chulai kah tua hi kivop dan a um kit u hin. Chulai kah chun dong a veng kating na. Mi tamtah in atahsanna khu ivetna hile, achondan u, athilbol dan u, akivaipoh dan u khu ivetna hile, houbung dan a um ahi na. Ahivanga, amahon jong apom u hi houbung kahi pouve, ati in, ahinla, houbung hilou ahi chu khu. Houbung ahilou a le, houbung lou a kona thuphon hung um, houbung lou a kona tahsanna hung kondoh kiti chu tijat um tah chu. Thingpan a chu. Na, kivaipohna hinlang, kivaihomna lang thuphon, houbung lou a kona hung doh kiti chu tijat um tah ahi. Chu khat caution. Aban teng le, hiche lai a nan seina a, houbung kahi pouve ati vang uva, amahon hop som maicham akilah uve ti hi, ichan geiya reliable source um ham chule, ichan geiya thudih thutah ham chu chu. Ajeh chu, atamjo hi, mihon ahin sei, amaho akilep jiuvin na. Hiche lai kah chu ichan geiya adih ham, thutah ham, neokhat sei tem. Ka YouTube channel a mi testimony tamtah kasemdoh in, maicham avel vel a thum ho, maicham double portion a thum ho. Jingtah le Sunday kaikhom a hop som nasatah a apeh dan thu ho hi aboncha keiya mi jousen asei soh kei ahin, Hiche eiho leitol gache uva, igavet khel khel u ngai pon. Mi jouse, amuchen jousen, aja jousen, ahin seisoh kei tai le chu, boncha keiya muchetna ahi soh kei in. Chuteng tahle, maicham, hopsom, offering ho, GMFDI a Chingkhulam a ahin chulha kipat a, a inchen khu maltong houbung a skyrocketed hi jeng ahi. A building ahin kisah ho, anei agou jat jat ahin kilam ho, Pu Muan in asei dan le smart GMFDI. Smart GMFDI khu ima dang hilou chu Tangmang boi. Chi khu bou chu me. Melchizedek soma khat chu man kila ai chu me. Chulai a mi tamtah in, na phah jou lou mana, na ochat mana ti, na ochat ham le. Nang na ochat khai. Sei o, lai ka chu. Chingkhulam hin, kichen tah in, ka sponsor ngal e tia ahile, lakh 10 tobang beh khu in thot na, na sei nom nom sei le hin pha di a. Cheng khat cha jong mi thot lou hi la ka sponsor ahi ga kiti chu. Hoilai kin ama chu ka ochat mong mong dem kati chu. Napi nu hi akiotcha hilouvin. Achonsetna le Pathen ahin gotna ding pen khu gimnei behseh jeh in chingthei hen kiti ahi. Hoitah kei chan het diu ahi. Ahile, achaina mong mong in, Nu Jenkholam in, kei jong kana mu in, Pathen banga eingaito hi, ati hi kaja in na, aman jong akamchang tah asei hin. Chule, comment bol ho le, athu ama ngailu a, ama support na thusei hon, aseina kaja chu them tale. Ama khu masang laiya a Pathen natohna jong min hitia angaito ahi ti chu. Kol ho lah a chu min Didi, Didi ati ange. I jong kol ho lah a um le bhaiya, bhaiya iti chu. Chu chu, that is not kija bol chomna le kichoisang chomna hipoi na. Mi kol ho lah a Pathen na katoh a chu, oh, min ingaisang chu missionary khat hina chu na. In jong Muslim lah, Hindu lah a na katoh hin kum 3 lang. Kache a, na katoh a, kavetsui a, ka massage kabol a, paralyze bol um ho na kabol peh a chu. Min ingailut, ingaisang chu, Didi, bhaiya, ti chu. Loinu toh na, keiho chu, bhaiya, Didi, nang hon etam. Min Pathen banga ngaito chu, ama thusei kisei na. Ahivanga chu chu, kichoisang na dinga Pathen tabanga min agel hin, Pathen tabang kahi kiti chu, Pathen taitomna hi thengsahna chu. Pathen taitomna ahin, Pathen tabang kahi kiti jong hi, Pathen tabang khat bou um chu. Koi ham, Jesu Christa hi chu. Na, ahivang Pathen tabang kahi kiti le, Pathen kahi kiti chu, Pathen taitomna mong mong ahi. Exactly the same, taitomna hi, masa jong kasei tan na. Chulai chu nangin sei o. John bung 10 lang ho kichen tan seiyin Pathen taitomna jat chom chom kiseiyin. Mi khat chun chonset kangaidam thei tile Pathen taitom. Mi khat chun Pathen kahi atia le chun Pathen taitom tina in, Chingkhulam a kamchang tan Pathen tabang kahi tin. Chule anoiya ama leitol ho jong Chingkhulam, Chingkhulam kiti min theng ahin, ama min mo pa, mo sah sah ho chu Pathen taitom ahi ati uvin na. Chuteng tale aman, eu eu hih uvin, leitol a ngaidam thum a nache diu ahi, ati. Chuteng tale, hoinu jong chu ngaidam thum in kou uvin. Hia chu divine nature chu ni jen tah chu claim abol a, kichen tah antichrist nature chu put ahi o. Chu kichen tah kimudoh ahi. Hilaiya Johnson in asei khat hi, houbung sunga, sun neo chu houbung ho jong thulah anei pouvin, YouTube kisem a sum akilo ahi tin, houbung upa ho khat in asei e tin, Chingkhulam in asei e, oi Pu Sunneo chin hilchen le kanom e tin. Chingkhulam kiti nu in thutah asei kapon, abon chu keiya jou jou ngan ahin, Seventh Day Adventist ka church in, kei chu eipei uvin thulah lou einei kha pouvin, kichen tah a ka houbung hetpina le, ka houbung hetna noiya keiman na katoh a, tuchan geiya ministry run kahi a. Chingkhulam kiti nu jeh a keima in sum kalona le sum kamuna imacha umpon, YouTube channel a sum jong hi akilodoh khapon, hitobang chu bepseu chu ahi nalaiyin. Hia chu amanu kamchang a kona thu kisei pat pat kiti hi doubtful tah in ana nei hih uvin lang. Nangho le nangho nakisulungdong hih uvin. Hiche thilha hounu, hiche gucha nu, mijong nu, tolthat nu, muntheng subuh nu hin thutah asei khapoi. Ti chu kichen tah in nahet diu ahi. Hin donbut vang ve nge na, khat hin sei vang ve nge. Sunneo chungchang thu chu aman ahin sei chu phamo kasa in. Mi jousen ahet themna ding kadei chu ipi ham itile number one. Evangelist Sunneo hi evangelist mong mong hi, ama hi Pathen thu sima, genthei tah a, Bible kana sim khom u ahin, chen ding, von ding neilou hilai Pathen thu sima kana che u ahin genthei tah a. Ama vang Pathen lungset jal in ama hi, keiho, houbung in ala ahin evangelist na ahin toh kum ijat phabep pi na ahin toh ahin regularize, ti sei da mission a natong mong mong ahitan ahinla, dammona nei jeh a chu, kilhakang, kipai hilou, angah hilou na, natong theilou dinmun ahi tia chu akijenna dinga chu, kilhakang ahin, ama chu kipai ahipon, ahung damdoh nunga hi, tua hi Pathen thengpana sei dinga chu, midang kiman banga chu gamtina evangelist iti teng le mun chom chom a thinglhang kahepoi, phaicham kahepoi chi ding ahin. Hichu chu aman ajo lou ding dinmun ahi jeh a chu tuchan geiya hi aman jong kipelut lou lai, houbung jong lalut lou lai, hijongle ina ajo kham kham a, pan ala a, houbung mite hon speaker dinga akouna jong tamtah aumin, hitia chu Pathen thu a kimangcha thotho hi koiman jong sum apepon, ama le ajinu in hitia chu Pathen lenggam a dinga achama kipe hon a na atoh hon ahin, hia chu koiman jong, houbung in jong apaina jong umpon, houbung in deimo mala la, hoitah kimang jing nalai, kisin thei nalai ahin, kasei banga chu ama in, GMFDI thu aseina le ademna ho hi kitaote, nangho thusei kisei le. GMFDI thu aseina ho hi pohnatna jal a, mite ho, lhagao mangthai ding ho pohnatna jal a na atoh hi, houbung a represent ding pon, hijongle ama in ama achama, hitia hi, mite ho dinga asei ahi jeh chun, houbung in adeimona umpon, apaina jong aumpon, sum jong alopon. Ima jouse hi aman pocket money a kipohdoh a na atoh ahi. Kei, hi gospel na katohna hi keiho family in, sum kakilo uva, na kakitoh uva, thengpana sei dinga chu, kamasanga um ho, video kakapna ho, kanatohna ho hi, thengpana sei dinga lakh lakh kisulut ahin hijongle, koima in, heiyo chi hi, hichea hin, na natong o tia, sum eipeh nau aumpon, evangelist hon neo chutabang chu hina. Keiho in Pathen, mite ho in Pathen thu hi, thutah ho hi, eipao a na, eima pao a, man bei a mite hon mu tete hen ta, lakh lakh kisulut jongle khoh kisa lou hi. Jani lah jong chu ama in, mite ho in, voice, a voice pa hi akichih theina ding, angai theina dinga chu, ama sum akipohdoh a thil, akichoh kit nalai hi, koiman a sponsor jong hipoi. Hijeh chun, chulai kah chu kaga suhtheng nom hin tin na. Henge, aphai, chuchu ahi jenge, adang abonchakei a, aki clear soh kei tan na. Chinkholam thusei chu tabanga mi an ngoh no hi, ei le ei ga kisei sei jong katha si jin na. Hia chu ken kan sei hin. Hia chu ken kan suhtheng, kasei nom kei hin, chu ahung gindoh, hia chu kan sei mong mong hin na. Hichu hin tin, keiho hin thengpana sei dinga chu sum lol a Pathen na katoh nau aum naisai poi. Keiho hin sum mite hon thutah hi mute le, man bei in mute le, ta chu kipang ahin, mi banga iche lele na a sum kilo lele kahi pouvin, Pathen thu kaseina a sum lo lele jong kahi deh pouvin. Hichu chu hi mai chun kihap be kit le, Pathen thu loupi tah kisei jing, ahivanga chu leiset a lo ding kiniam lou pente kahi kit nalai u hi, oh. Henge, chu i het soh kei diu hi. Mi damsah thei kiti hi Pathen bou ahin na. Mihem in thaneina ima anei lou hi. Mihem in mi damsah theina kanei ti, kanei e ti tinga hile, a source, ahung konna chu Pathen a kon lou tina hi. Chuchu kihet chil chil uvin lang, mi kasuhdam a keiman man kakilah le, it's a very dangerous ground a um ahi. Chuchu Pathen le amaho kikah koi tau tin. Mi, keihon kabol nom pen u chu, GMFDI gadam mong mong chu ahi deh poi. Amaho chu iti bang kisei jong le alungkhel lou diu ahi na. Amaho chu decisive tau chu. Kigel lha, decision ne lau ta chu. Ama vang, kei vang keihon kabol nom pen u chu ipi ham tile, mi alungboi ho na, Pathen thu hetna lhasam a, lungboi ho a dinga kasei u ahin. Tua kisei ho hi na mang. Tua kisei ho ta atheng tah sei dinga chu houbung member tahsan mi ho huhhingna dinga kisei thu ahi tapon. Chinkholam a dinga particular kisei jong ahi tapoi. Oh, chuchu ahi, atheng tah. Hia chu amanu chu hitabang ahitan, GMFDI chu hitabang ahitai, ti pa chu mi kihetsah, mi ho chu ilhagao in koi kihuhhingna thei diu. Lamdih imu thei diu a thu kisei jo ahi bou e, tu hitia na kitong ho hi. Ba me next Sunday jong le live discussion hin bol jiji lhon o, dam o le, dam o le, thu dang dang, GMFDI thu vang kei vang kasei nom lou ve tan hi jong le. Tulai chu ahung sat lah lah jiuva chu live kan bol thu hin na. Ipi chu hile Pathen in damna napeuvin tin, nangho jouse jong damna napeuvin tin, jing, idam uva le akiboi ji jin, ministry a kipot ji, lai mun a kipot ji, ti chu um ji a chu na. Dei banga chu phat jousea kibol jou lou hi jeh chun viewer ho jong lungset tah in hethem un lang. Jan ni hapta lah ho jong chun Pathen lungset in, mun chom a Pathen thu a nu them te ho toh kimanchahna video ho jong chun namu uvin, vlog ho jong ana kibol in, anom mama in mun chom chom a kiche jing ahin na. Tu chung chu chance kan la a, kan vlog khat kan bol mai mai hin, mi tamtah in ana ve uvin. Hiche chu hi kiboi ahin, insung boina, natoh ding toh, aban teng le thil dang dang kiboi hijongle, nangin nangho in nei support na ho hi kakipah mama in Pathen phatthei naboh uvin tin, ahin ve ho jouse Pathen phatthei naboh uvin tin, akit teng le live hihen lang, YouTube a, thu mantam tah tah tua hi, content sem ding ready um hitan, hiche jouse jong hi neihin taokop uvin lang. Pathen thu sim jing utin, taona mang jing u hitin, ni nunung ahitan, thilsoh ho hi akidang cheh cheh in, lhagao thu hen lang, tahsa thu hen lang, politics thu hen lang, economy thu hen lang, ipi hijongle, vannoi hi aboi tan hijeh chun, chingthei tah in lunglim gehcha in hinkho mang utin, Satan kilep lhahsah pou te, Pathen thu a hin kitulut jou hite ti chu achaina kahin temna nom hin tin, Pathen in damna napeh cheh tauhen lang, Pathen phatthei naboh uhen. Bonchauvin mangpha taute, mangpha.